مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita sudah mempelajari rukun sembahyang yang kedua, yaitu semalam takbiratul ihram. Semalam kita telah, dan semalam kita dilajari oleh Datuk Kelampayan bahwasanya ketika kita takbiratul ihram, dalam takbiratul ihram itu wajib kita menyertakan niat. Nah, menyertakan niatnya semalam itu ada 4. Yalah, bisa beimbai mulai Allah sampai roh akbarnya, ya. Itu kada boleh limpat, kada boleh kurang, pokoknya pas lalu, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, boleh juga semalam tadahulu sedikit, tadahulu. Jadi sebelum mengangkat takbir Allah, tadahulu kita mengandak niat di situ, boleh juga semalam. Nang ketiga semalam atawa ya kata baca Allah hanya kita sambat niatnya, boleh juga. Nang keempat lah, nang ketiga, nang keempat itu dibagi antara Allah aku sumbahyang lawan akbarnya fardu juhur, dibagi 4 semalam. Bagaimana semalam? Dan bersalah-salahan mereka itu pada mentaswirkan muqaranah rupiah tuh. Belah. Itu ya. Jangan. Nah, jadi semalam ya kah, apabila kaul yang pertama nang memadahkan beimbai Allah lawan aku, dan habisnya beimbai lawan bar, dan di tengahnya tuh kada boleh kosong. Nah, ini semalam ya kah, ini namanya muqaranah hakikiyah. Malam kita lah muqaranah hakikiyah. Nah, apabila memakai muqaranah hakikiyah, nah ini ngalih semalam, dan banyak nang kada sah bila memakai muqaranah hakikiyah. Makanya ujar ulama nang nyaman itu pakai muqaranah urfiyah. Nak muqaranah urfiyah ini nang kaya apa kan 4 tadi di atas. Nah, kata Syekh Syihabuddin Al-Barlusi, Al-Barlusi, napian catat di situ, huwa Ahmad Al-Barlusi Al-Misri. Syihabuddin Al-Barlusi itu nama sidin huwa Ahmad Al-Barlusi Al-Misri Asy-Syafi'i Al-Mulaqqabu bi Umairah. Sidin digalari orang dengan Umairah. Imam Ahmad Al-Barlusi nama sidinnya. Syihabuddin Al-Barlusi nama sidin Imam Ahmad Al-Barlusi. Nah, sidin ini ada mengarang hasyiyah minhaj, ya kan? Biasanya disambat orang hasyiyah Umairah biasanya disambatnya. Itu bila nukar kitab minhaj, ya kan? Atau nukar kitab apa sarahnya itu apa? Minhaj itu Al-Mahalli, ya kah, itu hasyiyahnya kena, ya kah, bila nang cetakan biasa itu ada situ hasyiyah Umairah. Nah, ujar sidin bermula murad, ya kah, bermula maksud dengan dia, maksudnya bahwa dipadakan itu cukup aja menghadirkan niat yang tersebut itu pada satu suku daripada takbiratul ihram. Nah, ujar Imam Ahmad Al-Barlusi cukup aja jasidin, asal niat itu tabuat di dalam Allahu Akbar,
kada mesti harus biimbe lawan a, dan akhirnya kada mesti biimbe lawan bar. Nang penting di dalam situ cukup aja jadi cukup aja ya kah. Pada satu suku daripada takbiratul ihram, pada permulaannya kah terserah aja, atau pertengahannya kah terserah aja, atau akhirnya terserah aja, terserah aja ya kah. Dan muwafaqah akan dia atas taswir Ibnu Allamah Syekh Muhammad Sa'id Al-Makki, katanya bermula ihtiyat imam itu tiada keluar ia daripada segala kaul yang dahulu itu, karena bahwasanya murad dengan dia, maksud dengan dia, manakala beserta niat itu dengan takbir dengan barang kaul daripada segala kaul yang empat. Dengan barang itu maksudnya lawan pendapat napa aja, asal daripada pendapat yang di atas nang empat mamadailah ia akan dia, cukup aja. Jadi ambillah kita tuh sudah nang was-was tuh ambil deh lah, ambil sudah. Jadi lah miimbayakannya tuh nang mukoranah hakiki satu, mukoranah urfi ini taswirnya di tiga ya kan. Mukoranah urfi ini nang pertama ujar yang pertama bisa terdahulu sedikit ya, bisa juga anu di pemulaannya, bisa juga pulang dibagi. Bahkan ujar ulama ada tujuan memadahkan di sini apa, jasidin asal terbuat di dalam sini ya, asal terbuat di dalam Allahu Akbar lah, cukup aja, cukup aja. Ujar Imam Umairah Ahmad Al-Bardulus ini cukup aja di sini. Nah ujar Syekh Muhammad Sa'id Al-Makki jasidin pokoknya bila mau umpati salah satu nang empat itu ya kan, sah dia sudah takbirnya, sah dia sudah. Jadi bagi-bagi nang was-was nih lah, bagi nang was-was terdahulu dikit kada bapak, kubaila takbir mandaknya kada bapak, bagi nang was-was. Jadi sebelum angkat takbirnya kan saja aku berdulanya Allahu Akbar, ada papa ya kan. Dan kata setengah mereka itu, makanya pen ulun ingat benar ya kan, ujar Habib Abdullah Al-Haddad, ujar sidin ya lo, orang nang was-was itu orang jahil. Orang was-was tuh nang Allah ujar itu orang jahil di sini, jahil ya kan, jahil. Kenapa? Nyaman aja lawan ijat sahai to sahjat. Dan kata setengah mereka itu murad dengan dia ketiadaan lalai daripada mengingatkan niat pada ketika takbir. Nah ujar sebagian ulama pulang kaini aja sidin mukaranah urfiyah itu pokoknya waktu mengangkat takbir inya tuh kada lalai kada ingat, pokoknya inya tuh ingat hendak sembahyang fardu zuhur dalam takbir, cukup dah serta melakukan sungguh-sungguh hati pada yang demikian itu. Nah taswir muqaranah urfiyah ini banyak taswirnya ya kan, nang empat nitu kah, nang tiga nitu kah, asal terbuat kah, pokoknya asal ingat kah dalam takbir itu sudah muqaranah urfiyah namanya gitu ya kan. Dan muwafaqah akan dia atas taswir ini Syekh Qalyubi, katanya inilah yang mangkul yang dikutip dari salaf yang soleh. Nah ujar Syekh Qalyubi ya kan, nah kayak gini jasidin nang iya tuh yang diambil dikutip daripada pendapat ulama-ulama bahari, pokoknya waktu mengangkat takbir tuh Allah di situ tuh asal ada teringat hendak sembahyang zuhur dah cukup dah, sudah cukup dah. Asal nanti kalau nanti mengatakan aku sembahyang fardu zuhur ya. Bila Jumat aku sembahyang fardu Jumat jadi imam atau jadi makmum. Bila qasar aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat. Itu nang diingatkan dibuat dalam takbir sah dah.
Dan kata setengah mereka itu bermula murad dengan dia bahwa dipadakan menghadirkan niat dahulu sedikit daripada takbir. Nah ada juga memadakan dahulu dikit kada apa sahajakunya tuh berdulu hanya Allah, dahulu sahajaku hanya Allah, kada apa ay, kada apa. Dan jika lali ia daripadanya di dalam takbir sekali, meskipun waktu takbir itu mulai lali, kedingat lagi dalam takbir. Ya kan, tapi kubailat takbir, tarak takbir tuh ingat sudah kayak apa lagi ini ya kan, kayak apa lagi ya kan? Sahaja sudah, jadi sahaja nang ada tuh sahaja sudah. Dan muwafaqah akan dia atas taswir ini segala imam yang tiga, yaitu Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu. Bahkan nang kubailat takbir, sebelum takbir itu Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal sidin sepakat kayak itu juga ya. Itu juga sama ya, kubailat takbir juga. Kata Syekh At-Taifi bermula kata majmu' di dalam kitab majmu' memadai muqaranah urfiyah pada orang yang awam itu memberitahukan ia dengan mentaswirkan muqaranah urfiyah itu menghadirkan niat dahulu sedikit daripada takbir tatkala menyebut lafaz niat, karena bahwasanya itu yang menunjukkan atasnya perbuatan orang dengan musyahadah. Dengan musyahadah itu dengan yakin, dengan dapat dilihat ya kan. Pokoknya anu tak dulu dikit kada apa-apa aja intinya kada apa-apa ya kan. Syahdan perhatian wajib pada takbir itu, nah wajib bila kita sembahyang itu bertakbir, nah takbirnya itu wajib lapas Allahu Akbar atas orang yang puasa menyebut dia ya kan. Bagi orang yang mampu menyambat Allahu Akbar wajib menyambat Allahu Akbar. Bila nak sembahyang itu wajib Allahu Akbar, wajib ya kan. Jangan diganti lawan ain, jangan Allahu Akbar. Nah kada pakai hamzah aja Allahu Akbar. Ya ada junang pinah nak napi bener ya lo. Subhanallahazim, subhanallahazim, Allahu Akbar. Salah maka itu salah, pokoknya pakai hamzah aja, Kenapa jadi Allahu Akbar lapas takbir? Karena mengikut bagi fi'il Nabi. Fi'il itu kelakuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam serta sabdanya. Bahkan Nabi ada menyuruh, ujar Nabi, Sallu kama ra'aitumuni usolli. Sembahyang artinya perbuatlah oleh kamu sembahyanglah kalian seperti barang yang kamu ketahui akan daku sembahyanglah kalian Nabi sebagaimana kalian melihat atau mengetahui akan daku kayak apa aku sembahyang turuti. Maka tiada memadai pada takbir Allahu Akbar ya kan? Maka tiada memadai pada takbir Allahu Akbar Allahu kabirun, maka kada memadai Allahu kabir jar kada memadai, kada kawa. Atau Ar-Rahmanu Akbar kada kawa. Dan Allahu Ajal kada kawa juga. Allahu A'zam kada kawa juga. Meskipun beratan ini maknanya Allah Maha Besar, kada kawa diubah-ubah, pokoknya Allahu Akbar. Dan tiada mengapa kada papai ziyadah yang sedikit kada papai ditambahi dikit kada apa panglah, tapi sekira-kira tiada menegahkan ia akan nama takbir, asal jangan mengubah nama takbir. Ditambahi sedikit kada papai tapi jangan mengubah nama takbir. Seperti Allahu Akbar min kulli syai' ujar itu kada apa-apa, tapi jangan dites, maka asal tahu aja Allahu Akbar min kulli syai'. Dan ada apa-apa juga alif lam Allahul Akbar, ada apa-apa juga apa
apa juga pang, tapi jangan dites tadi jangan nya kada baratan ilmu tuh patut dicoba ada, tetapi adalah yang demikian itu khilaful aula, nah tapi kurang bagus ya kan. Khilaful aula tuh kurang bagus karena khilaf ulama pada sohnya, karena ulama tuh ada yang memadahkan soh, ada yang kada, tapi banyak yang memadahkan kada bang, banyak yang memadahkan soh bang, tapi jangan dijauhi. Dan seperti ini masih sah berartilah Allahul Jalilu Akbar, nah sah juga, atau Allahu Azza wa Jalla Akbar, nah sah juga ya kan, sahja juga ya kan, sahja, maka yaitu memadai ya kan, ada apa karena sedikit ziyadah padanya, karena bertambah sedikit ya kan. Tambahannya itu pian tulis di higa ai wala tamna'u ismat takbir, itu kadang merubah nama takbir, bertambah tapi kadang merubah nama takbir, kan tetap ada terbuat Allah, ada terbuat akbarnya, dan di tengahnya itu dibuati sifat-sifat Tuhan. Jadi kan ada apa-apa ai sifat Tuhan dibuat di situ, masih kan Azza wa Jalla sifat Tuhan, ada apa-apa ai, tetapi tiada memadai, tapi kada boleh kayak ini Allahu Akbar, nah kada boleh. Kenapa aja? Maka ini handap lagi lah nih, tapi ini kada boleh. Kenapa jadi kada boleh? Nah karena bahwasanya li anna huwa ghairu sifatihi, biar catat ulangnya kan, li anna huwa, karena bahwasanya lapas huwa itu ghairu sifatihi, lain sifat Tuhan. Inya boleh di tengahnya tuh ditambahin sedikit kada apa-apa, asal tambahannya lawan sifat Tuhan. Jadi Allahul Jalilu Akbar kan bertambah jalil nih, kada apa-apa. Kenapa? Karena jalil masih sifat Tuhan. Tapi bila bertambah lawan huwa, Allahu Akbar, nah kada boleh. Makanya sedikit aja tambahannya huwa tuh, dikit lagi huwa tuh lain sifat Tuhan. Maka kada boleh meskipun sedikit. Dan kada boleh juga Allahu ya Rahmanu Akbar, kada boleh juga. Dan jika sedikit ziyadahnya sekalipun, meskipun sedikit tambahannya, kenapa alasannya? Karena itu lain nama Tuhan, huwa tadi lain nama Tuhan. Adapun ya Rahmat itu kan munada pulang nih, berarti berpaling nama lawan lapas takbir, maka ada saja. Ya pokoknya nang kayak nang ada aja sudah lah, jangan diubah-ubah lagi sudah, karena ilat yang tersebut di dalam tuhfah ya. Dan demikian lagi tiada memadai akbarullah, nata paling akbarullah kada kawat ya kan. Dan Allahu la ilaha illa huwa akbar, kada sah juga ya kan, seperti yang tersebut di dalam tuhfah. Karena bahwasanya yang demikian itu tiada dinamai takbir, karena itu namanya lain takbir. Dan memberi mudarat diam yang sedikit antara dua kalimat takbir dengan sekadar bernapas, nah kada kawalah antara Allahu Akbar itu tambah gana aja satu mat kada kawa, Allahu Akbar kada kawa, Allah Akbar, hilang sinyal tangannya ya kan, kada boleh, kada sah sayangnya, kada sah. Ini kita nih ya kan, membujuri nang ada aja kada bujur, napa nang kita bawa kan gitu, berarti itu membujuri nang ada. Dan memberi mudarat menambahi waw yang mati atau yang berbaris antara dua kalimat takbir, kada boleh pulang bertambah waw, Allahu Akbar kada boleh, atau Allahu Akbar. Nah ini bisa, ini nang rancang Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini bisa nih. Hu Akbar ini bisa, kalau Hu Akbar jarang bang, tapi Allahu Akbar, nah ini bisa. Anu dites saya kalau punya seorang nya kayak itu ya kan, pina iya dengarkan orang kok pas aja tuh jar, pas aja itu, oh itu pas aja itu jar, harus seorang nang kuat ya kan, ini nang hati-hati ya kan. Lawan pian bila kada diperhatikan, kada tahu kita, sekalinya kita bujuran bila kada diperhatikan bisa kita.
seperti menambahi waw yang berbaris dahulu daripada keduanya. Nah kada boleh jiwa ditambahi waw. Wallahu akbar ulang, kada boleh jiwa. Dan seperti demikian itu tiap-tiap yang mengubahkan makna dan kada boleh jiwa. Pokoknya bila berubah makna, menambah nang mengubah makna kada boleh. Ya kah? Seperti mentasdidkan ba Allahu akbar, ada boleh juga. Nah ada juga bang, tapi kada boleh. Bila ada terlalu benar berarti sudah salah, ngalih pulang. Dan memanjangkan hamzah ismul jalalah. Nah ini bisa memanjangkan Allahnya, bisa nih, Allahu akbar itu bisa tegawi. Bila yang lain-lainnya jarang, yang tadi yang mungkin tagawi Allahu akbar ini salah, baik. Akbar itu salah, baik. Atau Allahu akbar mana salah juga. Apalagi pulang mengangkat takbirnya nang gaya bayun, bro. Mengangkat takbirnya itu nang gaya kayak gitu. Allah kada sah sembayangan itu. Allah ya kan. Bilang coba pian cari hari Jumat tuh. Bila hendak bebungulannya kedengaran gitu. Hari Jumat ya kan. Tapi kada sah bilang itu. Maka pian ada itu. Allah ada nih, ada. Ini gue nang mau ulah bepanjang kayak itu tuh kita bisa kada sadar sama guru yang baca bismillah tuh di sekolah TK. Bismillah, itu kada boleh hukumnya itu ya. Bismillah kada boleh, kenapa? Kemanjangi Bismillah kada boleh lalai, kada boleh nih ya kan. Atau anu bertahlilan deh. Bismillah apa nama biasanya ahad pokoknya bila bismillah pokoknya ya itu kada boleh ya kah, kada sah itu, kada sah. Bila takbir tuh mulai takbirnya sudah kada sah. Yang paling nyaman kayak itu gue dasar mengiringin anak angkat takbir pak. Allah ya pas loh Allah. Nah itu coba bila hendak bangalih-ngalih itu ya kan. Jangan akan hari Jumat bila hendak ngalih ya kan. Bila hendak ngalih hidup ya kan. Yang komen orang salah aja orang. Ya, bila hendak ngalih hidup ya kan. Itu tuh. Ini gasan kita yang lah, ini kita ini bicara gasan kita. Jadi bila kita sembahyang bila Allah tuh ubahai. Adapun kita melihat kurang, dia bila kurang nang menggawi kayak itu, bila dasar bab kita untuk memadai pada hiakan sidin. Apabila kita kenal kada, patuh kada, orangnya pinagana sebenar, kaitunya sembahyangnya kah? Ya Allah Taala bisa aja kalau menerima itu ya, bisa aja kalau Tuhan, gitu tuh. Karena kan pelo poli mungkinin autar masalah memberi pahala menerima itu urusan Tuhan, lain urusan kita ya kan. Bisa aja Tuhan gasan kitanya jangan kita ketemu itu pada satu sama masjidan itu batal aja. Kenapa? Imamnya Allah baru saya diurus gini lah, dan menambahi alif kemudian daripada ba ya kan. Nah kada boleh juga Allahu akbar bar kada boleh juga, ada sah juga ya kan. Kenapa jadi kada sah ya kan? Pian catat tegur li annahu yasiru jam'a kabarin, karena bahwasanya bila akbar itu jamak daripada kabarin. Apa kabarin ya? Kabarin apa? Adalah kamu apa kabarin apa? Terbang apa kabar atau apa kabar? Jamak daripada kabarin. Dari kamu kabarin ke guru terbang kayak
Ada apa yang bisa kamu kabarin? Adalah akbar itu jamaknya. Ada. Ada. Dari. Belum. Ada kota kan? Nah, ada lele apa kabarnya? Jamaknya tuh akbar gitu. Makanya kebesar. Hah? Apa? Ada di mana sini lagi? Apa? Ada lah di kamus lah. Bukan. Kita ulun cari ya kan. Jadi jamak daripada kabarin saya. Atihal ayo, atihal. Indonesia dia. Kan ulun cari, ulun bikin kalian carinya. Biar jangan mencari kabarinnya kan. Kabarun bila mencari janunya. Kenal mencarinya kan. Tetapi jika disahajanya yang demikian itu lagi tahu ia akan maknanya, jadilah ia kafir, naudzubillahi min dzalik. Bila akbar itu bila tahu maknanya jadi kafir. Nah makanya orang kadang cari ya supaya kita kada tahu maknanya. Bila tahu maknanya, apakah maknanya rasanya kabarin itu Allah itu terbang apa kan kita tahu maknanya apa? Kenal yang mencari kenal. Jamak daripada kabar apa tadi gitu maknanya nah. Kenal belum carilah. Masalah tuh masalah ini bagus saja supaya banyak nang kada tahu maknanya. Karena bila tahu maknanya akbar karena ya kan. Makabir kan. Auzubillahi min dzalik. Masalah jikalau takbir seseorang beberapa kali, misalkan orang sembahyang nih takbirnya nih 2-3 kali, takbirnya nih 2-3 kan bisa lebih sembahyang lah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya. Mau ulangi modalnya Allahu akbar, Allahu akbar. Mau ulangi. Pokoknya pian bila orang tuh takbirnya 2-3 kali takbirnya. Entah kenapakah inya jadi maasai itu bisa lo kayak itu lah. Allahu akbar, Allahu akbar. Maasai modelnya, maasai entah merasa kada paskah atau apakah, tapinya tuh 2-3 kali takbir dan berniat ia di dalam tiap-tiap takbir itu akan permulaan. Nah waktu inya mengangkat takbir nang kedua tuh di hatinya nih berniat pulang dan menganggap ini takbir bahasa pulang. Ini nih padahal nang pemulaan saja jadinya Allahu akbar saja sekalinya tak mengulang nih dia pulang berniat pulang Allahu akbar jar bahasa pulangnya ya kan. Dan tiada di dalam dan tiada ia berniat keluar daripada sembahyang pada antara tiap-tiap 2 takbir. Nah waktu tuntung takbir pertama itunya kada berniat hendak bebatal ada, pokoknya maasai pulang kayak tuh takbir Allah ini sah jadi harus takbir pulang inya. Nah takbir nang kedua ini berniat pulang inya bahasa. Nah tak tuntung takbir pertama tuh kada ada hendak bebatal kada ada juga langsung takbir langsung 2 kali takbir. Nah masuklah ia pada sembahyang dengan tiap-tiap yang kasal tuh nang ganjil. Berarti inya itu bila ganjil takbirnya sembahyang tuh inya, bila ganap bebatal tuh berarti. Jadi kayak itu kan bila nang ulangi lah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sah tuh sembayangan. Tapi bila 2 kali aja Allahu akbar, Allahu akbar itu batal tuh berarti. Orang tuh bila mengulangi takbir padahal nang pertama nih pas dia sudah namun hendak maanyak jika napa katang bawa saja takbirnya
Nah bahasa ini keredannya hendak berampih kada hendak mengulangi bana raja ya kan. Nah ini maka bila ganap batal, bila ganjil mas sembahyang tuh berarti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu batal tuh berarti. Batalnya tuh bila 2 kali, bila 3 kali Allahu Akbar sah. Nah, gitu. Jadi bila ganap batal, kasal tuh ganjil ya. Dan keluar ia padanya dengan tiap-tiap yang ganap, bila ganap tuh batal sembahyangnya ya kan, keluarnya pada sembahyang. Karena bahwasanya ia tatkala masuk ia dengan takbir yang pertama, karena bahwasanya ia bila ia takbir yang pertama masuk berarti dalam sembahyang ya kan. Keluarlah ia dengan takbir yang kedua karena niat memulai sembahyang itu mengandung ia bagi memutuskan yang pertama. Katalah karena bila inya Allahu Akbar ini sah nih padahal. Bila inya bahasa pulang takbir dan niatnya memulai pulang ya kan, memulai pulang berarti memadahkan batal nih, berarti keluar pulang berarti inya batal, berarti batal. Batalnya lah. Ini takbir lah, takbir punya tajididun nikah tuh kata apa? Kan orang sudah nikah, sah sudah waktu hendak pencatatan sipil nikah orang belum bahasa lah. Ini sah ini ya kan, ada pun disamakan takbir aja karena sah. Sekali pulang ketika keluar ada itu takbir gitu ya kan, nikah ada ayat tajididun dua aja ya kan, ada apa-apa gitu. Adapun jika tiada ia berniat pada tiap-tiap takbir itu akan permulaan, tapi bila inya kada niat bahasa dan tiada menyelangi antara dua takbir itu sesuatu yang membatalkan seperti mengulangi lapas niat dan inya kada tergawi sesuatu yang membatalkan apa diantara berniat bahasa kada berniat bahasa inya, maka sekalian takbir yang lain daripada yang pertama jadi zikir, tiada ia memberi mudarat. Tapi bila inya kada niat bahasa dan takbir kedua tuh kada dibuatinya niat di situ, daripada aja Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah takbir nang kedua tuh nya kada niat bahasa dan kada dibuatinya niat itu kada apa-apa itu. Kada apa-apa. Itu dianggap zikir benar aja. Dan jika berniat ia pada tiap-tiap takbir itu akan permulaan dan berniat ia pada tiap-tiap antara dua takbir itu keluar daripada sembahyang. Nah, ini model-model pulang ya kan, takbirnya 2-3 kali, tuntung takbir berniat bahasa, tuntung takbir berniat bahasa pulang, tuntung takbir berniat bahasa pulang, masuklah ia pada sembahyang dengan tiap-tiap takbir yang kasal atau genap. Nah inya ini dianggap masuk sembahyang waktu genap dan ganjil, dua-duanya dianggap bahasa. Kan babatalinya Allahu Akbar aja bahasa dia. Allah berarti masuk pulang sembahyang genap ganjil tetap masuk, tetap masuk. Inilah sekalian serta disahaja ini bila beristilah. Adapun serta lupa bila kada ingat maka tiada batal telah menjagakan akan yang demikian itu Ibnu Rifah. Dan jikalau takbir imamnya 2 kali umpamanya, nah ini pulang misalkan kita umpat sembahyang lawan imam, sekali imam nang 2 kali, kan kita belajar dari lah bila ganap batal, bila ganjil sah kan gitu nih. Yalah, bila ganap berarti orang tuh keluar pada sembahyang. Bila ganjil sembahyang pulang kan gitu nih. Sekalinya nang 2-3 kalinya aru imamnya nang mau 2 kan imamnya nang Allahu Akbar. Kita nih subuh lagi. Sekalinya imamnya Allahu Akbar aja pulang imamnya. Nah 2 kali imamnya. Nah tiada wajib atas makmum berniat mufaraqah. Oh jangan mufaraqah, kita kalau bisa mufaraqah. Kalau wae mentang-mentang anu gurai, mentang-mentang belajar nih. Wah ada imam nih jar, kada alim berarti jar. Kenapa jar kalau kada alim? 2 kali takbirnya jar. Bila 2 kali takbir itu berarti keluar sih dan pada sembahyang. Kada ya.
Biar aja imam orang tuh bila ditunjuk jadi imam berarti orang tuh alim tuh. Sama lawan anu tuh. Bapak tuh namanya. Bapak bedehem lah. Kan kita belajar bedehem itu termasuk bapak bandir kan membatalkan nih. Bedehem itu kan membatalkan ya lah. Tapi bila imam nang bedehem apalagi kita tahu orang tuh alim, orang tuh dasar mengaji tang bedehem ini sih di sini. Kalau saya gitu, imam ini batal ngobrol aja seorang ada alim berarti nah bisa. Kenapa sidin alim sidin alim ya aja sidin ya aja sidin karena ditanggungkan ya itu udah senang bahasa bujur alim lah. Nah jadi imam apabila nang 50-50 juga apalagi nang 25% aja yakin ya. Karena ditanggungkan ia atas rupanya kalau pilih imam kada ingat kah atau atas tiada ia berniat permulaan pada takbir yang kedua atau sidin kada berniat napa-napa kah atau berniat ia keluar daripada sembahyang antara dua atau sidin berniat keluar kah dulu berniat beampi bebatal kah sidin dulu gitu. Dan wajib atas yang menyebut lapas takbir itu bahwa memperdengarkan ia akan dirinya. Nah wajib bila orang mengucap takbir itu talingannya ini wajib mendengar. Nah ini penting juga. Ini kada boleh mangkat takbir itu nang kadang-kadang ada sing bunyian lalu ya kah kada sah. Talingan kita wajib talingan kita lah. Talingan orang biar aja ada nang talingan kita seorang. Wajib itu atau nang kada mandangannya tuh hilang di tikungan Allah hilang Allahnya aja nang iya berhilang hilang di tikungan. Nah itu kada sah juga. Jadi taringan kita wajib mendengar dua-duanya seperti segala rukun kauli yang lain ya kan. Jika sah pendengarnya bila talingannya ini waras, bila talinga waras dan tiada ingar dan kada daur ya kan. Bila nang daur bana hujannya lambat bana talingannya ni dasar kada tapi mendengar ya kan. Itu kada apa-apa ai tapi juga nyaring nasa kira-kira jakanya mendengar tuh talingannya mendengar inya gitu tuh kada lebih mendengar orangnya ya kan. Ada menang pesan alhamdulillah gue jarak ulun ampi sudah tuli ya kaja guru kenapa tadi itu tuli juga ndak kemana jar ndak kemana ya. Lawan cucuku juga aja apa nyambung dan barang siapa tiada dapat menyebut lafaz takbir dengan bahasa Arab bila ini kada kawa mengucap Allahu Akbar kada kawa dan tiada dapat akan dia belajar dia di dalam waktu kada sampat waktu itu belajar parak benar sudah habis waktunya wajiblah atasnya menerjemahkan dia dengan barang bahasa yang dikehendakinya. Nah maka pakai terjemahannya Gusti Allah Maha Ageng. Itu kan Gusti Allah Maha Ageng is God apa guru besar guru besar is God diterjemahkanlah Allah Maha Gonol diterjemahkan dan tiada harus baginya berpaling kepada zikir yang kada boleh digantinya lawan zikir nang lain ya kan kada kawa kada boleh diganti subhanallah kada kawa. Dan wajib atasnya belajar dia wajibnya belajar jika kuasa ia atasnya wajibnya belajar. Dan jikalau dengan pergian yang jauh sakat meskipun tulah kemanakah belajarnya wajib. Nah ini pentingnya lapas Allahu Akbar itu bila kada dapat wajib tulah kemana belajar apalagi sembahyang sebijian. Dan kemudian daripada belajar tiada lazim akan dia mengqada sembahyang yang telah dikerjakannya akan dia dengan terjemah. Nah bila sudah bisa ada wajib mengqada melainkan jika ditakhirkannya belajar kecuali dilambat-lambatakannya belajar serta dapat akan dia belajar sedangkan ini kau aja belajar
dan picik waktu atau waktunya separak benar sudah, maka bahwasanya tak dapat tiada daripada sumbang ia dengan terjemah pada ketika itu karena menghormati waktu, karena lazim akan dia qadha karena taksirnya. Dan wajib atas orang yang bisu ini, bila orang bisu tatkala takbiratul ihram, bahwa menggerakkan ia akan lidahnya. Bila orang bisu ilatnya itu digerakkan ilatnya digerakkan, dan dua bibirnya lah digerakkan udah ada guru yang melihat orang nikah orang bisu nikah mantap juga naibnya mantap ya kan, naibnya nang orang nikah lah guru, nang orang nikah ika mau nikahkan katanya gitu guru, ika mau nikahkan Allah. Dengan takbir sekadar dapat akan dia, pokoknya bibirnya ilatnya digerakkan. Dan seperti yang demikian itulah hukum sekalian zikir yang wajib seperti tasyahud dan lainnya. Jadi orang bisu itu bergerak, dia muntungnya bergerak, ilatnya bergerak juga. Dan jika lemah ia daripada yang demikian itu, bila ia kada bisa, hendaklah ia menyebutkan dia dengan hatinya dalam hati. Ya kah? Dan sunat mensukunkan ro pada akbar. Ya kah? Jadi sunat waktu Allahu Akbar, rohnya dimatikan. Kadang Allahu Akbaru ada ya, akbar disunat disukunkan ya. Dan sunat pula bahwa jangan diwasalkan hamzah Allah itu dengan kalimat yang dahulu seperti kalimat makmuman, mana jangan disambung ya kan, ya kan makmum usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin makmumanillahu akbar jangan disambung, sunat kada usah disambung. Atau imamanillahu akbar ya kada usah gin. Atau Allah taala ya karena yang demikian itu khilaful aula, dan kata Syekh Ibnu Abdissalam yaitu makruh ya kan. Dan sunat bagi imam menyaringkan suara dengan takbiratul ihram dan lainnya. Nah sunat bagi imam dinyaringkan Allahu Akbar nyaring, dan daripada segala takbir intiqal supaya mendengar sekalian makmum atau setengah mereka itu, maka mengetahui mereka itu sembahyang imam. Bersalahan yang lain daripada imam, maka tiada sunat baginya yang demikian itu, hanya adalah ia makruh. Nah bagi yang lain jangan nyaring, santai aja tuh. Dan sunat pula bagi mubalik dengan segala wallahu a'lam bissawab ya. Ini mubalik pulang kayak di Makkah nih. Allahu Akbar, nangkat suara keduanya ya kan. Nah itu kena suara mubalik ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Gimana soalan tak? Dan sabda Nabi kan kalau apabila banyak dosa tu kan, ya. Dan sabda Nabi apabila banyak dosa, nang Allah maghfir li khati'ati itu kan, itulah. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah nih Nabi menyuruhkan, ujar Nabi, apabila banyak dosa seorang kamu lah, dan Nabi bila ikam banyak benar tagawi kesalahan, banyak benar menggawi kesalahan, banyak benar, maka hendaklah meminta ampun ia akan Allah Ta'ala. Minta ampun gin lawan Tuhan, minta ampun lawan Tuhan, minta ampun lawan Tuhan, minta ampun lawan Tuhan. Inya guru kayak ini lah guru. Ketika seseorang menggawi maksiat, banyaknya kayak apa aja masih tang digawinya guru. Bila sudah tuntung menggawi maksiat masih hidup guru, berarti Tuhan tuh masih menunggu tuh taubatnya. Bila orang nih banyak benar menggawi maksiat, tuntung menggawi maksiat, jaka masih ada umur, berarti Tuhan tuh masih berharap tuh. Yo capati jatuh minta ampun aku, capati. Berarti Tuhan tuh masih memberi harapan. Kayak apa lah maksiatnya? Atau kita akan melihat orang kah? Orang misalkan orang tuh banyak menggawi maksiat, pokoknya mulai dalam parut ya kan? Mulai anyar lahir jadi maling dah. Ya kalau nang anyar lahir tangan kayak ini
Mbak dibuka cincin bidan 2 gram dapatnya sudah ya kan, anyar lahir, anyar benar jadi maling dah, anyar lahir ya kan. Mula gonol kada karambutan kawan, baru ini aja nanti kamu bukti rambutannya. Pina mula bujangan ya kah kada kegetahan, mula gonol kada kapatayan, gonol menyaung ayam, macam-macam menang digawainya, macam-macam bawa kada kehitungan lagi masa digawainya. Tapi gue kita lihat orangnya tuh masih hidup, itu berarti ciri Tuhan tuh masih menunggu taubatnya. Berarti Tuhan tuh masih berharap cepatnya Tuhan taubat, masih ada berarti masih ada. Kita jangan menjudge orang, jangan. Bila orang tuh kayak apa aja masih hidup lah, masih berarti Allah Ta'ala tuh masih berharapnya tuh taubat orang sini ya kan, masih berharap. Kayak apa aja maksiatnya, kitanya kan kayak itu juga kita ya kan, kita berarti Tuhan tuh masih sayang, masih sayang. Mungkin itu gue ulun kena aja. Kita kada tahu orang mati itu notifikasinya kada ya kan, notifikasi kan yang tren lain kayak habis kota, habis angin tuh ada notifikasinya ya kan. Habis kota kan ada masuk kena SMS kota ada tinggal 200 MB aja ada, habis siap-siap. Bila nang habis angin tuh ada ya kan, ada. Nah jadi Nabi bila tagawi dosa yuk banyak-banyak minta ampun lawan Tuhan, yakni serta taubat ia kepadanya ya kan. Dan adalah Nabi SAW bersabda pada istighfarnya. Nah Nabi minta ampun kayak ini, Allahumma ghfir li khati'ati, ya Nabi ya Allah ampuni Tuhane khati'ati kesalahan ulun, ampuni Tuhane kesalahan ulun, ampuni ulun banyak salah Tuhane, ampuni kesalahan nya Tuhan kong gure tukang lajari lah. Amanah Rasul, Rabbana la tu'akhidna in nasina au in Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana ya. Tuhan kan menyuruh lah Tuhan, melajari ya kan. Yuk kita ini minta ampun lawan sidin, minta ampun. Jadi ujar Nabi na Allah maghfirli, ya Allah ampuni dosa ulun, khotiati kesalahan ulun Tuhan ampuni kesalahan ulun, wajahli dan kebodohannya ulun ampuni Tuhan, ulun kada tahu ampuni Tuhan, ulun kada tahu pang bahwa itu tuh haram, kada tahu ulun ampuni Tuhan, ampuni ulun kada tahu pang, ampuni ulun kada tahu Tuhan bahwa membaca Quran tuh wajib bertajwid, ulun kira kayak itu tuh pas dah ya kan. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala surat itu kan haram hukumnya itu ya kan. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, haram hukumnya itu baca itu. Nah ampuni itu ulun kada tahu Bang, ampuni Tuhan nang ulun kada tahu ka jahil ulun tuh ampuni ulun, atau nih lah nih pinarami sudah atau ya kan anu bro nang gonol boneka dalamnya nak apa capit-capit ya kah, capit itu kan hukumnya hukum hukumnya itu kada boleh itu judi hukumnya. Capit-capit itu kan mulanya sudah sampai ke wadah kita nih diandakinya lagu ya. Tapi di muka masjid kita udah lagu lah aman lah, alhamdulillah aman ya. Kada boleh ya kan itu jahili namanya, ketidaktahuan ulun kada tahu Tuhan mati ulun kan rame-rame aja tuh, kada boleh. Atau misalnya ini kan jahili ketidaktahuan kita umpat napakah kita mulai ya kan, empat jalan santai napakah nukar nomor lah beundian ya kan, nukar jalan santai dapat kupon, uang masuknya berapa 10.000 dapat nomor lah. Itu sebenarnya apa bedanya lah nukar buntut, sama aja nih tuh ya, nomor juga nang ditumbas ya kan. Nah itu jahli ketidaktahuan ulun Tuhan ampuni, Tuhan ulun kada tahu ulun. Wa israfi atau
Isrofi pi amri, limpat batasnya ulun pi amri pada keadaan ulun, atau terlalu bener ulun tuane ulun tahu Jepang tapi ulun langgar, nah ampuni jua Tuhanai ulun, ampuni jua ulun. Wama anta a'lamu bihi minni, dan apa-apa nang pian tahu bahwa itu salah ulun kada tahu, ampuni jua ulun. Ulun kada tahu tuane ulun kira bulih hai sekalinya kada bulih le sekalinya, nah itu ampuni jua. Ampuni jua ulun Tuhannya, ampuni jua. Allahumma gfirli hazali, ya Allah ampuni ulun hazali, bercandanya ulun, bercanda apa sih kitanya, begagayaannya ulun, ampuni Tuhannya. Ulun kira begagayaannya, ya kan ulun kira begayaannya, ulun kira sekalinya kada boleh le, ampuni Tuhan. Wajadi, dan bersungguh-sungguhnya ulun, apalagi nang ulun berhimat ya kan. Wa khoto'i, dan tersalahnya ulun, wa amdi, dan basing hajanya ulun, ampuni Tuhan. Wa kulla dzalika indi, dan setiap yang demikian itu indi di sisi ulun. Pokoknya apa aja yang terjadi lawan diri ulun, ampuni Tuhan. Bila ulun salah, ampuni. Allahumma ighfir lima qaddamtu, ya Allah ampuni Tuhan dosa ulun yang telah lewat. Wa ma akhartu, dan apa nang ulun dudiakan, ampuni Tuhan. Wa ma asrartu, dan dosa nang ulun rahasiakan, ampuni Tuhan. Ampuni ulun, kada nang tahunya nih, kada nang tahunya seorang aja nang tahu, ampuni Tuhan, ampuni. Wa ma a'lantu, dan dosa nang ulun tampayakan nang orang banyak, ampuni jua. Wa ma anta a'lamu bihi, dan pian nang tahu bahwa itu salah ulun, ampuni jua. Antal muqaddimu wa antal muakhiru wa anta ala kulli syai'in qadir, tertinggal. Wa anta ala kulli syai'in qadir, tertinggal antanya ya kan. Demikianlah tersebut di dalam kitab Ihya. Nah itu doa Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi pun al istighfar yaqulu dzunub kama taqulun narul khatabal yabisa. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, bermula istighfar itu jan Nabi memakan ia akan dosa. Kurang minta ampun baca istighfar itu istighfar itu memakan lawan dosa seperti memakan api akan kayu yang kering. Ya mudahan kita ingat minta ampun lawan Tuhan, mudahan. Dan kata Imam Ghazali di dalam Ihya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata subhanaka inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, niscaya diampuni baginya akan segala dosanya, dan jikalau ada ia seperti bilang-bilangan semut sekalipun. Kayak banyaknya samut, diampuni Tuhan juga dosanya ya kan. Waqala sallallahu alaihi wasallam, kasratul istighfar tajlibur rizqa. Nah, Nabi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, membanyakkan istighfar itu mendatangkan rezeki. Orang banyak istighfar itu murah rezeki. Karena kan kita sudah tahu lah, nang maulah rezeki kita itu manfaat, nang maulah hidup kita nikah datang itu dosa. Jadi supaya nang rezeki lancar, ketenangan dapat, nah istighfar aja Nabi ya kan. Ini istighfar Nabi Adam, ini ada di bawah ini istighfar Nabi Adam. Kata Kil ada nama madakan istighfar Nabi Khidir alaihi wassalam. Kata Abu Abdullah Al-Warraq, jikalau ada atas engkau dosa seumpama bilang-bilangan titik hujan. Apa ujar sidin, barang siapa nih ikam nih bisi dosa ikam tuh kayak titik hujan. Berapa titik hujan tuh? 8 ya kan. Titik hujan tuh 8 guru ay. Titik hujan tuh lah 8. Titik coba hitungin. 1 2 ya 2 tak 2 2 2 2 6 hujan jim lawan non. Jadi titik hujan 8. Artinya banyak benar ya lah, ada 8 bukting dosa ada. Barang siapa nih orang banyak banget bisi dosa kayak rintik hujan banyaknya dan buih di laut, niscaya dihapuskan dia itu, dihapuskan kadang dihampuskan dihapuskan. Jadi mimnya tuh salah, ganti lawan alif, dihapuskan kadang dihampuskan kadang. Dihapuskan dia daripada engkau apabila engkau meminta doa akan Tuhan engkau dengan ikhlas hati, insyaallah ta'ala. Pokoknya ujar Abdullah Al-Warraq, barang siapa bisi dosa kayak apa aja banyaknya dosanya,
Bila inya minta ampun lawan Tuhan, bujur-bujur minta ampun, diampuni Tuhan dosanya, diampuni Tuhan, diampuni Tuhan dosanya. Dosa lawan makhluk jar guru, dosa lawan makhluk kan perlu minta ampun, minta halal, minta ridho. Bila ada barang tamakan tu dibulikakan, bila kada kawat tu bulikakan, hendak kayak membulikakan tapi belum sanggup lagi nih, kada ada lagi, ambil duit orang misalkan 100 miliar misalnya mahayal juga ya, kada kau membulikakan lagi, tapi di hatinya dasar hendak membulikakan, mati kena inya semalam apa dibayaran Tuhan lah, itu bayaran asal bujur-bujur. Oh, itu kan guru jadi hatinya awas orang itu kada bujur-bujur, namanya bujur-bujur jadi malingnya itu ya kan. Dan yaitu nah ini istighfarnya, Allahumma inni astaghfiruka min kulli dzambin tubtu ilaika minhu tsumma uttu fihi. Ya Allah, minta ampun lawan pian daripada dosa nang ulun Tuhane minta ampun badan bertaubat sudah ulun, tsumma uttu fihi kemudian tak ulangi-ulang ya kan. Wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi wa lam ufilaka bihi. Ya Allah, ulun minta ampun lawan pian daripada tiap-tiap dosa, tiap-tiap sesuatu nang ulun berjanji lawan pian harus sekalinya ulun langgar. Wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa khalattuhu li ghairika. Ulun tuane minta ampun juga lawan pian daripada dosa nang daripada amalan sebenarnya amalan itu murni karena pian, habis itu karena macam-macam arot tercampur lawan selain pian. Wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya pasta'antu biha ala maksiatik. Ya Allah, ulun minta ampun lawan pian Tuhane dari tiap-tiap nikmat yang pian julungi lawan ulun, arau sekalinya Tuhane nikmat yang pian julungi lawan ulun itu ulun bawa maksiat, ya ulun minta ampun Tuhane, tampun ulun. Kesehatan pian julungi lawan ulun, arau ulun bawa kasana kamari, kada ulun bawa menuntut ilmu, kada ulun bawa sembahyang, kada anu duit pian julungi lawan ulun Tuhane, arau kada ulun bawa gasan ba amal soleh, kada ulun bawa gasan bersedekah, kada ya kan, ulun bawa mewarung kan apa ya kan. Wa astaghfiruka ya alimal ghaibi wasyahadah min kulli dzambin ataituhu fi dhiya'in nahar wa sawadil lail fi malain wa khalain wa sirrin wa alaniyatin ya halim intaha ihya. Riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, iya aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi nih, apabila sembahyang kamu akan subuh lah ya Nabi, bila tuntung ikam sembahyang subuh maka banyakkan olehmu akan istighfar. Amalan subuh itu ya Nabi istighfar, banyak istighfar. Maka kami kata, ya Rasulullah, ajari olehmu akan kami suatu supaya kami minta ampun akan Allah Ta'ala dengan dia. Jadi jadi sahabat Nabi lah jaripan kami istighfarnya kayak apa. Maka sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka sabdanya kata olehmu ya Nabi baca yang ini nah, Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaika min kulli dzambin alimnahu aw lam na'lamhu fi lailin wa naharin. Maka barang siapa mengakali atas membacakan dia, niscaya dibukakan Allah baginya akan pintu daripada rezeki, dan ditutup daripadanya akan pintu daripada segala pintu papa. Pintu papa itu pintu kesusahan. Disebutkan pada Raudhus Shalihin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, akthiru minal istighfar faman aktsara minhu ja'alallahu min kulli ghammin wa hammin farajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyakkan olehmu daripada istighfar, banyakin ya Nabi baca istighfar, maka barang siapa membanyakkan daripadanya dijadi oleh Allah Ta'ala baginya daripada tiap-tiap duka cita dan kesusahan itu kelepasan. Allah jadikan bagi tiap-tiap duka cita, kesusahan, kegalauan itu kelepasan. Tangplong dan direzekikan dia dan diberi Tuhan rezeki, dan daripada sekira-kira tiada dapat dikira-kirakan, yakni daripada wajah yang tiada terlintas pada hatinya dan tiada mengetahui ia akan jalannya. Pokoknya bila orang banyak baca istighfar, murah rezeki itu, murah rezeki. Jadi bagus tuh kurang, misalkan kita telah pinang alih banar usaha, pinang tepuntal banar usaha, banyak minta ampun lawan Tuhan, insyaallah ya kan, banyak minta ampun. Atau kita masalah duit nyaman-nyaman aja nih,
duit pulang aja, duit rezeki banyak aja, duit banyak aja, tapi masalah tenangnya hati ini kata pulih tang pusang aja ya, tang asa hati ini kada nyaman aja, banyak istighfar, banyak istighfar. Dan pada riwayat Ahmad daripada Aisyah radhiyallahu anha, apabila banyak dosa hamba, maka tiada ada baginya daripada amal barang yang mengkifaratkan akan dia. Bila ujar Sayyidah Aisyah inilah, bila hamba tuh ujar Sayyidah Aisyah, bila seseorang tuh banyak benar bisi dosa, sedangkan inya kada ada bisi amalan, nang ulah dosanya tuh diampuni Tuhan. Orang nih banyak benar bisi dosa, kita nih banyak benar bisi dosa, sedangkan kita nih kadada bisi amalan, bacaan istighfarnya kadada baca, ya amalan nama ampuni dosa kadada gawi. Nah, ujar Sayyidah Aisyah, niscaya dibala akan dia oleh Allah Ta'ala dengan duka cita, supaya makifarat akan dia daripadanya dengannya, supaya dosanya itu diampuni Tuhan. Jadi gitulah, bila seseorang tak banyak benar gawi dosa, sedangkan inya nih kada tapi banyak istighfar kada baca, sumbahyang kada tapi sumbahyang, itu saking sayangnya Tuhan guru, saking sayangnya Tuhan, karena orang itu dijulungi Tuhan bala dan musibah, nang maulah hatinya tuh kada nyaman, nah bala dan musibah itulah nama ampuni dosanya. Kayak apa baiknya Tuhan tuh kayak Tuhan. Ya ulun terpikir ini semalam mungkin waktu mau tolah nih ya kan, ulun terpikir kayak inilah, ulun leh kita nih kan berataan jakannya ditakuni nih, kita nih berataan jakannya ditakuni, hendaklah bila mati masuk surga, hendak kita nih hendak anu kawalah sangguplah kada menggawi dosa asal kada wani pang ya kan, tagawi terus kita. Nabi Adam tuh pun lah, Nabi Adam tuh sekali aja menggawi kesalahan. Nabi Adam tuh dalam surga sekali menggawi kesalahan tak keluar. Nabi Adam tuh dalam surga sekali menggawi kesalahan tak keluar. Kita berapa kali membuat maksiat di luar surga, imbah di akhirat hendak masuk surga lah. Kita berpikir adalah Nabi Adam dalam surga sudah tagawi sekali aja dosa tak keluar Nabi Adam. Kita nih di luar surga banyak benar menggawi dosa, bila mati hendak masuk surga lah. Kerasa jauh benar nih guru, jauh benar. Namun guru, berarti kan kita nih bila hendak masuk surga berat atau berat kalau kita nak masuk surga berat, tapi guru ada ya nongolun bahasanya fasilitas Tuhan nih, ada cara Tuhan supaya kita nongkoler baca istighfar nih tetap diampuni Tuhan dosa, ada caranya Tuhan mengulahkan saking sayangnya Tuhan, kenapa diulah Tuhan masalah terus hidup ya lah. Itu sebenarnya fasilitas Tuhan supaya kita ini nyaman masuk surga guru. Kita nilah anu dosa rasanya tagawi terus, dosa tuh ada aja kita tagawi lah. Nyatanya sembahyang ya dulu macam-macam ada aja kita tagawi dosa. Habis itu pulang anu tang ada dan nang menyambati lawan kita nih, sarik lawan kita, mengdolim lawan kita, itu sebenarnya jangan kita pikirkan gue neng ini padahal sayangnya Tuhan nih. Tuhan ini hendak mengampuni dosa kita nyenang kada baca istighfar. Jadi caranya siapa? Diulahkan Tuhan bala supaya kita itu ya kan sabar menghadapinya. Nah, gara-gara sabar itu ya kan dosa kita diam. Jadi bala dan musibah yang menimpa lawan kita, ini jakanya kita berpikir adalah anu kurang kada meherani kita. Orang ada ketujuh lawan kita, misal habis itu bilang kita disambati orang, habis itu bila berusaha bina puntal aja berusaha nih, sebenarnya itu tuh fasilitas Tuhan hendak mengampuni dosa kita sebenarnya ya kan. Jakanya bahuma tang gagal aja bahuma, jakanya nang mendulang tang kadokoli aja ya kan. Jakanya menurih tong hujan aja toh obat tidak diingat ya kan. Sebenarnya sesuatu nang mula hati kada nyaman itu fasilitas Tuhan hendak mengampuni dosa kita, apa kita kada baca istighfar sebenarnya itu. Nah, sebenarnya itu ya kan, sebenarnya itu di belakang Tuhan yang saya dengan duka kita supaya makifarat akan dia daripadanya dengan dia ya kan.
dan yaitu hadis hasan. Maka ghalib barang yang hasil bagi seseorang daripada duka cita dan kesusahan itu daripada taksirnya dan kesalahannya. Maka kebanyakan nang maulah hati kita tuh kada nyaman, hati kita tuh asa ngali susah, kehidupannya terpuntal macam-macam, itu penyebabnya adalah kesalahan kita. Itu sebenarnya sayangnya Tuhan lawan kita, Tuhan hendak mengampuni dosa kita itu. Jadi kita telah tang dibenci orang, gurai disariki orang, orang memfitnah lawan kita, mula hati kita kada nyaman. Beingatan kita apa nang kita ingatakan, iilai ini nih cara Tuhan supaya kita tuh masuk surga, ya kan? Cara Tuhan supaya kita tuh diampuni dosa. Apa kita disuruh istighfar 100 kali sehari, mulai semalam kita terbaca bab istighfar dah sampai hari ini nah berapa minggu sudah ada terbaca aja lagi istighfarnya. Jangankan istighfar, tasbihnya kan kita kada ingat lagi mandak. Ulun juga nang bepicikan jar sekali ya bepicik ban itu kada ingat lagi mandak, ya kan? Ini coba calok di kantong ada juga atas B bisa aja kan gitu kan. Artinya kita ini minta ampun sudah kada terbaca kita. Nah Tuhan tuh saking sayangnya lawan kita supaya dosa kita ini diampuni Tuhan, dijulungi Tuhan bala dan musibah itu tuh. Jadi beingatanlah kita beratan bila takana kita menghadapi bala dan musibah atau kita mendapatkan sesuatu yang kada menyamankan lawan hati kita, pandang ini cara Tuhan hendak mengampuni dosa kita. Jadi gurai ketika disambati orang, ya kan guru napa itu jar orang gurai gitu gurai. Guru napa itu hati ini pelong aja. Kenapa pelongnya? Ini cara Tuhan supaya dosa kita diampuni. Ada juga guru gonol aja rumah guru nih guru yang kada begawi-gawi lagi guru jar. Oh, waktu lu kada begawi ka apa ulun ya kan? Ada apa-apa guru? Ada apa-apa ya kan? Ada apa-apa. Kenapa? Ini cara Tuhan supaya mengampuni dosa kita ya. Cara Tuhan ya kan. Kita sedang disambat orang napakah, gure bisa dipitnah orang napakah, tenang-tenang aja gure. Tenang. Asal pandangannya kayak itulah. Apa? Bohuma gure, bohuma nih bener sudah bohuma. Bulik sekolah ke bohumaan, bulik sekolah ke harus sekalinya gagal. Kenapa? Dasar kata baca kita istighfar. Tuhan sayang supaya dosa kita diampuni, iya dijulungi Tuhan bala. Nah, kita sekalinya seorang uyu udah membaikkan kendaraan, sekalinya orang batuntung baik, makasih wara bayarnya kada. Ya kan, kada ingat lagi nggak bayar, kada apa-apa kita. Kenapa? Kita kada terbaca istighfar. Kada bicara kita sama-sama, kita kada terbaca istighfar kita. Buan, itu masalah orangnya tuh orang kitanya nang kada terbaca istighfar. Masalah orang tuh yang salah kita pun sudah kayak itu tuh. Tapi nang kawat itu dibayari bang ya kan. Tapi kayak itu tuh gurai, itu tuh lah kita uyu bener motong uyu bener sekalinya taubati balum lokai makanya mula kan lok lah ya kan motong uyu bener motong sudah maka seorang perlu sekalinya hujan lokai kadingat taubati ganyau itu ya kan. Nek biingatannya lokai napa Tuhan sayang lokai napa istighfar kita kada terbaca jadi Tuhan hendak mengampuni diulah Tuhan kayak itu ya kan. Pokoknya sesuatu apapun yang menyakitkan hati kita itu sebenarnya idza ahabballahu abadan ibtalah. Bila Tuhan sayang lawan hamba ibtalah, dijulungi Tuhan sesuatu yang kada menyamankan hati inya nang mana itu sebagai pengampunan dosa gesan inya. Maka kan ya orang beriman itu di dalam kitab bila selama 40 hari tenang-tenang aja hidup, garing kada lalu bala musibah kada lalu, kada mau orang beriman itu ada mau. Orang beriman tuh gue kada mau 40 hari gurai tang ada jatuh odor. Orang beriman tuh kada mau limpat pada 40 hari ada tuh mau hati dia kada nyaman ada tak? Apabila nang ulun belajar 3 bulan sudah aja kada begagaringan rajaki lancar-lancar aja urusan beres-beres saja nah hati-hati ya kan Fir'aun kayak itu juga nih kan tapi Fir'aun itu juga Fir'aun tuh jadi mengaku jadi tuan lah bro karena ini kada bisa begagaringan ini orang beriman kada mau jadi kita tuh kayak itu ya bila kita nih selama lebih pada 40 hari kada ada sesuatu nang mula hati nih jengkel kada ada nah beingatan kita
diingatan Tuhan itu berarti kada sayang kan lawan kita lah itu ya kan? Nya diantaranya ya minimal lah minimal bini nang menggerunung itu minimal lali kerjakan aja lagi itu minimal ada minimal gitu kan minimal imbah digawil bininya lah menceleng matanya intinya ya pak itu minimal jangan cari lawannya napa Allah Ta'ala sayang lawan kita lokai istighfar kita kada baca lokai di dalam diam aja di dalam ya kan dan tapi nyari dan daripada Salman Al-Farisi ya kan yang gitu wallahu a'lam bissawab. Tapi diingat ini bujuran ya lah ini bujuran pokoknya sesuatu nang maulah hati kada nyaman itu tanda Tuhan tuh sayang hendak mengampuni dosa sehingga situ wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan berkat guru-guru kita berataan dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang soleh, orang-orang yang